Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja onora sirif Gazzar hóbor no, onorare fura duniyar beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol, ziín ehón beca beci zoruri ar ehón soledde asé, iínor hoiyum. Hás gorí Raciyar president loi endilla Amerikar president Donald Trump loi dola óibar hotá ókkol soledde, iínor babote hoiyum. Toi bái, kintu onora foila cúruttu ziín hoiyum endilla Gazzar babote hóbor. Yá bade ziín hoiyum duniyar kuñçar gín hoiyum, dagottú Gazzar iín onora hoi faro. Toi bái, foila cúruttu onora foila ziyán dák gorí aníle Gazzar ei genocide iín cúru óiye loti. E Gazzaror hámla gorá cúru óiye loti 7 Októbor 2023 loti bóle bái. Endilla 6000 loti endilla mas saiyóre háde Gazzar manúic ókkol accíl, doijjattu mas sai saiyóre 6000 loti manúic solto, family solto. Kintu bái, onora sóri puro mazé hoódde endilla 6000 manúic to solto, thík asé, kintu 200 loti endilla mas saade manúic ókkolore Israelor torfóttu 7 Októbor loti e foijjonto mari félaiye bái. Zune mas sai féla doijja laimé, Israelor torfóttu doijja bái aiyóre hámla goijjé, hámla gorónor zoriya mara giyé. Toi bái, yiánottú ekkán sáf gorí ekkán jinis buzá za, yián óilde Folostini manúic, Gazzar manúic ze honó zagat ók, fanit ók, fuanat ók, górot ók, mara zaibo. Israelor muúntu hoijjé, íba mara zaibo. Hé, onora só noóile mas sai hádde manúic, buzó né? Endilla manúic Israelor torfóttu, IDF or torfóttu maranor honó wajja nai. Sirif maijjé de kiyólla Musolman de yiánolla bóli, Folostini manúic de yiánolla bóli, Folostinor manúic de yiánolla bóli. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor ar sintar hóbor, ziyán onora zibá dekór, ibá óilde dhaktor, ibá óilde ziyán Red Cross Santara hoóide bái, añára Santara, endilla Santarar andare, NGO bar andare endilla dhaktori goródde, endilla dhaktori Israelor torfóttu direct target gorí strike gorónor zoriya, hámla gorónor zoriya félai mara giyé bái. Toi bái, yián ekkán jinis sáf gorí buzá zadde, dhaktor honó ki no, Hamas no, honó gurufór manúic no. Dhaktor, iskul, buzó né, student, gura fuain, mas saade manúic, hár ekzonor uore Israelor torfóttu hámla goré. Sirif kiyólla Musolman de yiánolla bóli ar Folostini manúic de yiánolla bóli bái. Israel aijja Hamas hoiyóre maredde no, Folostini manúic de tolla bóli óre maredde bái, híin bekkúnore. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr ar sintar hóbor óilde Israelor torfóttu giyé de binna, ibár mazé Israelor torfóttu hámla goijjé, target gorí hámla gorónor zoriya fañs zon loi de Folostini manúic mara giyé bái, ekku hámlar mazé hozon? Fañs zon. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde bái, zibá Netanyahu asé, Israelor Prime Minister, onora dekór, e haiwan itattú ite hoiyódde bóli, mani Gaza mazé deal gorá hoóde yián asan óibo de, en hoilé kiyólla hoótte asan óibo, en hoilé mani añára zodi endilla hána búka rakí dóil, Gazzar manúic ókkolore endilla morer, endilla Folostinor manúic ókkol endilla hánar búka mora táke dóile, toi bade deal óibo de, toi bade deal goríbo de, en hoilé bái, ite deal hánare hátiyar banai de bái. Ite nize bade baiccé de bóle hána búka rakí dóile toi deal goríbo de, en hoilé hánare hátiyar hísabe baiccé de bái. Hámla gorattún baró hámla to gorédde gorér, búka rakí dóile toi deal óibo de, en hoilé hánare hátiyar banai estemal gorédde bái. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá dóla cuor asé, dóla cuor hoilé onora siní, añí mumkin aró hoiyum de asé, dóla cuor hoilé añí Donald Trump ore hoiyí de onora buijjó, dóla cuor. E dóla cuoror torfóttu hoiyé de bái, itarttu zodi midiya ókkole fusár goijjé, Israelor torfóttu Gazzare fura kobza gorí félair babote hotá ziyán hoór, yiánorttu ki tuñí support goró né, en hoiyé Donald Trump or torfóttu inkar goijjé, keén inkar goijjé, añí support no gorí en hoiyé de no, hotá yiánore añí hoi no faijjum. Control añí Israele gorók goi no gorók goi, hotá añí kessú hoi no faijjum, Donald Trump or torfóttu hotá yiánor, sual yiánor juab no di. Juab diyattún inkar goijjé, endilla mani Israele kobza goittó mone hoilé gorók goi, no goittó mone hoilé Israel ttu zeén mone hoó gorók goi, endilla babote añí kessú hoi no fariyum, en hoiyóre bái itar torfóttu juab no de, hár torfóttu dóla cuor, Donald Trump or torfóttu. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde 7 Októbor loti e foijjonto, 2023 7 Októbor loti e foijjonto Israelor torfóttu endilla iskul ókkolor uore sáhara loi de, iskulor uore, mani gór duar báñgi félai iskulor mazé táikke de, endilla iskulor mazé bóle 500 motto hámla goijjé. 500 motto iskulor uore, iskulor bútore táikke de manúicor uore hámla goijjé. Toi bái, ek lombor mazé iskulor mazé táikke de osahai manúic, gór duar báñgi félai de tolla endilla manúic aái táikke de manúic. Dusra lombor mazé iskul hodinor uore bilkul hámla gorí no fare. Israelor torfóttu endilla ham ókkol gorédde bái, Gaza mazé homotto 500 motto hámla goijjé, mani 500 motto iskulor uore hámla goillé de, sirif maincór uore no, gura gura iskulor uore hámla goillé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, endilla ki asé bái, endilla 16 hoilé 16 wá, endilla dhoóñr dhoóñr endilla media organization ókkol bóle, endilla journalist ókkolor organization, zer bútore endilla press ar Al Jazeera torfóttu dóco endilla beca beci media ókkole request goijjé de journalist ókkolore basa zouk. Israel ziín hámla gorí journalist ókkol mari félaiye, inore basa zouk. Dusra lombor mazé zaiyóre, toi endilla loraire hótom gora zouk. En hoiyóre bái, ei journalist ókkolor, ziín ki asé, media ókkolor organization team asé, tarar torfóttu request goijjé 16 wá team or torfóttu. Tóbe ekkán sobse dhoóñr report bái, onoráre lamba gorí no hoidé, 5-6 minitor bútore Gazar Folostinor hóbor ziín asé bekkín hoi félai dé. Ítara lamba no gorí dé, aró beca beci asé dé yíanolla buli. Tóbe hás gorí Greece ar Egypt or torfóttu bái agree óiye tará mani ceasefire ore ki goríbolla buli, mani biccácor uore aníbolla buli ore tarár torfóttu aró kucíc ókkol gorér gorí, mani biccác óile ek hámaka hotá ziín duní zone hoibó de, Hamas ar Israel or hotá ziín hoibó ceasefire ot, íinore ekkin or uore aníbolla buli, manibolla buli, kibábe mana za, íinolla buli toiyari gorér hoiyé. Tóbe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái Lebanonor babote. Lebanonor zibá sorkar asé, tarár torfóttu fura cabinet loiyóre, fura prime minister ókkol, dhoóñr dhoóñr commander ókkol, bekkún loiyóre abar dhoóñr meeting ot boicce. Hezbollah group zibá asé, onora dekór, itaráre hátiyar félai dibolla buli beca beci pressure ókkol banar Hezbollah group or uore, hás gorí Israel, America, Europe, America bekkúne, hás gorí Lebanonor manúic ókkole sirif support gorér de, tará ar bekkúne hátiyar félai dibolla buli beca beci force ókkol gorér bái. Tóbe ekkán sobse dhoóñr hotá bái, kiyór babote hoilé, Falastinor West Bank or babote. Falastinor West Bank or mazé ekkán bái cádi ór, mani endilla bou anor azor fur dokkín cádi ór bái, ére Israel or torfóttu zaiyóre cádi yián óibolla no de bái, tará bángi suri kessú no raké, onora bidiyó ibá só. Toi íba nai onorar yá sobse dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol ziín asé, íinoré hoiyúm. Foila cúruttu hoiyúm de bái, Indiyar torfóttu Amerikare beci hótora gorí juab diyé de, íinor babote kiyór hótora gorí juab diyé bái? Tariff. Tariff or babote hótora gorí juab diyé bái. Beca beci onora Russia Ukraine or babote ziín Amerikar lasí no hoiyúm, tariff ó diba ki bái? Hás gorí tariff ó diba bái, Israel, hás gorí Amerikar torfóttu hátiyar hísabe estemal goré, tariff ó diba. Tariff íba onorar buzáiyum endilla, Thailand, Cambodia lorai jong bon goijjé de, Donald Trump e dómk diyóre, tariff or dómk diyóre, endilla, Pakistan, India jong bon goijjé de, lorai bon goijjé de, tariff or dómk diyóre, endilla Israel edde ar hás goríyore Iran or jong ore bon goijjé de, tariff or dómk diyóre, endilla Ukraine edde Russia r goi dómk diyóre bon goríbolla saigge, tariff or dómk di no fare. Tóbe tariff or hó diba ki? Tariff óile bái ain Amerikar loi ziín sódori goré de dec ókkol asé. Amerikar loi ziín sódori goré de dec ókkol asé, íinor tariff lagon mani bái ain. Mesalor torore tui, añí hoidin Amerikar mazé mal besir. Amerikar mal besir añár loi zaiyóre. Tóbe tariff Amerikai hoó de tor ei mal íinor mazé 25% tariff lagai di. 25% tariff mani añí uggwá gonzi besir de 100 tiya diyóre. 100 or fise 25% tariff illa. Illa gonzi uggwá zodi Donald Trump e hoó de añí 25% tariff lagai dilam tor kiyór uore, gonzi ibár uore. En hoile mattor añár gonzi ibá 100 tiya di añí Amerikat besi fari de gonzi ibá añáttun 125 tiyar uore besa foribo. 125 tiyar uore besile mattor maincé no lobo ar. Kiyólla hoile 1100 tiyar dóri kine de gonzi uggwá bái 125 tiya bese dóri honikka no lobo. Etún ammá tuáñr sódori zibá asé, Amerikar mal loi zaiyóre tuáñr mal fottor besodde asé, íba homi zaibo bái, sódori homi zaile mottor manúic ókkol hos ór, mane ze hono jinis no loile mottor tuáñr sódori bondo ói zaibo, Amerikar mal loi zai besodde íinor. Tóbe endilla mazé nizor decólla faida ó, mesalor torore Donald Trump or dómki diyóre Indiyare hoiyé de hondilla hoile, tor decór uore 25% tariff lagaiyum, ar añár decór mal saman ziín Indiyat besodde asé íin free. Mane hono íinottú tax loi no faribi. Tariff tax loi no faribi. Tui kintu añár decót besodde íinor mazé tax loiyum 25%. Ei gorí Indiyar yar ageyó 37% tariff lagail de asé. Ílla goitte goitte, ílla goitte goitte 25% or mazé tariff or mazé lagai. Tóbe hás gorí yar badeyó Raciyattú oil kinedde, tel kinedde, yíanolla bóli Indiyar uore Israel, illa Amerikar torfóttun 100% tariff lagai diyum, en gorí bái dómki di 100% tariff. Foila 25% illa Raciyattú oil tel kinedde, yíanolla bóli 100% tariff lagai dibo hoiyé dómki diye bái. Etún Indiyar torfóttu bordac no gorí, Indiya hoódde añára bilkul endilla Raciyaর torfóttun illa oil tel kinat tákiyo, Amerikaye hono ki gorí no faribó, illa añáráre ki gorí no faribó, tariff lagai no faribó. Ar Indiyar torfóttu aró hoiyé de, Donald Trump or torfóttu ziín tariff or ki ókkol de, dómki ókkol de asé, íinor hono motolob sára, hono mani sára. Buzíl bái? Indiyar hár decóttu ekká nizor decór power nizottú táka foribó. Amerikar hotá solibó na, Amerikaye dómki dibo, Amerikaye añár decót mane free gorí hór besi, illa mal saman besibo. Añí Amerikar loi zai besi dóile añár hór. Toi íin zodi 25% tariff loi dóile ar ze hono hamor mazé ham goittó saile mottor Amerikar tariff or dómki ókkol der, etolla bóli Indiyar torfóttu íinor bekkún hélaf juab diye bái. Toi hás gorí sirif Indiya no bái, onorár ekkán ziyán dekí, añára eçé sóbi mazé bura dekódde bái, endilla 10 11 wán lóti dec asé ziín BRICS or nam. BRICS or mazé asóle bái fañssán dec, BRICS. Fañssán decór fañssúa lofzore BRICS banaiye, dhoóñr dhoóñr dec ín, dhoóñr dhoóñr dec ín óilde China, India, Russia, Brazil, South Africa, endilla, Russia asé. Tobe ere bútore ar hodin dec gura gura add óiye de, endilla Saudi Arab, Iran, endilla, aró endilla aró gura gura hodin dec asé, hás gorí Egypt asé, endilla aró dec ókkol asé, ziín óde BRICS or mazé gura gura member hísabe asé. Tobe ei dec ín bekkúne tariff loire ziín Donald Trump or power ókkol soladde bái asé, ínor bilkúl hélaf hoiyé, endilla tariff zibá asé íbaré bon gorí foribó, ar íbar dóñk ín añáráre no diya foribó. Donald Trump e ziín tariff or dóñk diyóre añárar ham horos ókkol bondó gorédde asé, dóñk di diyóre honó ekkán ham goittó no dedde asé, ínor añára bilkúl hélaf. Donald Trump ore tariff or dómki zibá der íba no diya foribó, en gorí bái BRICS or torfóttun ki goijjé, bilkúl Donald Trump or tariff or dómki zibá der íbar hélaf boyan di. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, sobse dhoóñr hóbor ziyán bái, onora sob Fox News, zibá Amerikar sobse dhoóñr news channel Fox News hoilé bái, íbar news, íbar torfóttu bái ki leikké asé, breaking news hoi leikké de, Raciar torfóttu confirm goijjé de, Raciar torfóttu confirm goijjé de Donald Trump edde Putin dola óit fare aiyédde dinor mazé, mane aiyédde ze honó dinor mazé, illa hon hon Raciar president Vladimir Putin loi Donald Trump loi dola óit fare bái. To onora to hoi faro Raciar zibá president asé, íbar hélaf, Putinor hélaf already age lóti arrest warrant bair goijjá asé ICC court or torfóttu, illa Ukraine or uore hamla goijjé de yíanolla buli. Tobe kintu Donald Trump to Donald Trump, buijjó né, ite to goddar, ite zehóno kiyólla milit fare, sodorilla buli, itar faidalla buli, tobe ze honó zin mone hoó ín gorí fare, zin la Gazar mazé gorér. Fura Gazare kobza gora, Gazar manúic ókkolore wacca raká, mara, dóra, Folostinore kobza gora. Sirif kiyólla, itar faidalla buli. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor de Iranor babote. Tobe Iranor torfóttu hoiyé de, mani endilla zibá Iranor Revolutionary Guard asé, IRGC, íbar torfóttu elan goijjé de, tará hoiyé de añára furafur toiyari gorí felaiyí, añára furafur toiyari gorí felaiyí, ze honó, buijjó né bái, ze honó hamlar juab, mane añárar hélaf de ze honó kiya kessú goijjé de óile añára furafur toiyari gorí felaiyí, yíanor juab dibolla buli, yíanor action loibolla buli añára furafur toiyari gorí felaiyí, en gorí bái hoiyé, yían mane hare hoiyé de bái, Amerikar de Israele ziín toiyari gorí Iranor uore hamla goríbolla buli, e Amerikar de Iranore, sorry, Amerikar de Israelore ki dilo de, juab dilo de, añára furafur toiyari gorí felaiyí, añárar hélaf de tuáñra ek zora borabor ki goijjó de óile, kessú goijjó de óile, añára yíanor hélaf, yíanor hámaka opposite juab hámaka dim, en gorí hoiyé de. Tobe aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora ekka lamba óile buzi faijjó buli acá gorí. Tobe onora video gán share gorí ore channel subscribe gorí support gorí zaiba, bec kom óile onora comment ot hoiba, incállah yíanor juab hámaka dibolla kucíc goijjum. Tobe aijjar hóbor loi.